Tunia iga kihoulim khom diu chule Meitei YouTuber khat in, tua Lamka Songpi to Kanggui KPI kijot matna tax alah nau chi, ama hin asei dan hi YouTube ma kona, YouTube ma konin, Kuki te WhatsApp group ma kona khan ladoh in, chua khan sei ding ahi tina hiche pen hi, tunia hi ga kihoulim khom u tiuvin na. Iga hetthem thei ding uva chun ipi a video hi na ve masa u tiuvin. A video hi vet chai teng lai a chomcha na in kihoulim diu hin tin, thu khan sei sao lou ding hin tin ipi. Chuban le, ka channel hi, tulai hi koimacha ve ahilou le subscriber um tapon hi chu lungset ten, a subscribe nailou hon jong lungset le ngailut ten, ka channel jong hi, like, share, subscribe nei na molpi jing ding uvin kiti uve. Ipi la video hi na ve uva tiuvin. A video vet chai teng lai a thil sei nin chomcha na in kihoulim khom diu ipi la video hi na ve ta diu to, guys. ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ road tax ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ, ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ taxꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯐꯧ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯐꯧ ꯆꯦꯟꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ road taxꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ WhatsApp groupꯇ ꯊꯥꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ translate ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯀꯣ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ tax ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ three times ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 3ꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯐꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯅ 12 timesꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ 40 ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ Line tax ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 7000, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ, ꯂꯨꯄꯥ 7000ꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 44,000꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ 40ꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 3,36,000 ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦꯀꯣ, ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯤꯕ tax ꯑꯁꯤ 4,03,20,000ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯩꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ line ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤ taxꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ tax ꯂꯧꯕ road ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ roadꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯩꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ taxꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ tax ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ tax ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯧꯕ roadꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯅ number one ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ꯫ Tua chu lai a hi, a video ho chu ina mu soh kei tauvin, na ngai soh kei tauvin. A pao he ho chun na het ding di hiuvin, na helou ho chun helou ding hiuvin. Hia chu a he ho dinga hi kahin sei ding hin tin. Chulai a aseina hi, hiti hi na. Ama hin thupi kalang hung sei lou hijongle, road tax akilah dan, a sum mu jat u, a thil bol jat u tia asei hi na. La seina hi a ta sei hi in. Kuki te WhatsApp group a kon kahin ladoh, kahin sei ding ahin, Esan pa hi ta sei hi na, chuban le vannoi ja road tax kilah tamna pen Lamka Songpi to Kanggui KPI Lamka Kuki te highway tia kihe ahitai, gari khat a ijat ala u, ijat ala u ham ga ve u tia hi asei hi na, aman aseina hin, cha sei kit na hin. Hapta khat a thum vei, thum vei lhai, thum vei lhai ahin, lha khat a 12 vei gari chu, 20, 20 plus ibol a le 40 vehicle lang hi kipel tu ahin, chuban le line tax hi rupees 7000 gari khat a kila, lha khat a hi, gari khat a kila hi le, 84,000 per vehicle, gari 40 chun lha khat a plus ibol a le, kum khat a hi plus ibol a le ta sei hi na. Crore 4 le lakh 3 le sang 20. Hiche tax ho hi mi lham la ahipon, hiche tax ho hi tua Kuki thingnoi mi hon ala uve tia hi asei ahiuvin na, chan chu asei ahin. Thupi kalang asei be asei lou hin lai chan chu ahin. Chuban le ken lai a hin neo khat kalunggel hin jep ing katin na. Eiho hi ga ve leu, i society sung ahilou le, khosung ahilou le CSO hitata, highway lang hijongle, ga kimu thing chung hitata, thing noi hitata, atam, itam val phat na hi operation area jong business len tah tah bol ding company len ho jong hung lut ngam talou hiuvin na. Chuban le eiho lah hi i khantou lou nau hi ga kiti le, in pha in hoi i sah jongle, demand ahilou le, sum thum hung um pai ji tile, in sa, in pha, in sa hoi ding ki um jou talou hin, chu tijat na hi, chi jeh a hi, i gamsung u hi, ahilou le, in pha, in phalou sah ding ahilou le, hita hi, lavai tah um hi khantou na sah u ham? Nangho lunggel jong hung sei uvin lang comment dunga hung in na. Chu hi umda thei hen lang hile, eiho hi khantou le machalna hi umlou ahipon. Eiho sunga khantou mama thei ihitan na. Ajeh chu i khantou theilou nau chu, sum dong ahilou le sum kipe, ga ve le khosung jenga hung hi, tabang hi um ahi na. Hijeh chun tabang ho umda thei hen lang i gamsung, i khosung, i namsung hi khangtou thei inte ti keima ngaidan hi in. Nahon na ngaidan u comment dunga hung sei thei hiuvin, thu hi i sei tam val a sei hel, ahilou sei val a kinei nom in na. Hijeh thu tam hi sei pong katin, tunia video i ga boldoh thei u chomcha khat a hin ledoh thei u chan chu hin tin. Phat dang kit dan le video le thei um le hung kile jing peh in tin, bol ding um le hung kibol jing peh in tin, chuban le tua khan sei ho lah a chun na ngaima diu ahilou le na jahda diu ka seidoh kha jong Pathen min in kingaidam in tin, ajeh chu deisah talou jeh a thil hi kisei tale sei khel, sei val nom jin na, chu chu, ka sei khel, ka sei val um a le Pathen min in kingaidam in tin ti chu vel a khan sei in tin, ahijong tuni video i ga boldoh thei u, i ga semdoh thei u chu hichan hin tan tin, phat dang kit dan video in kimuto taute, ahijong le tuna dingin hichan hin video chu nga taute guys, nabon un damsel tauvin.